Okay, hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So, pini lamar janong patang ta isi, itum hedi, non, West Karbi Anglong lo, ilitum, sono pupo, KKB so la ok chojor chot si, ili Karbi Anglong atum aphan mane nanglang rok arta ave so munsi cholang remji pu lang thayo. Lasi lason KKB aso atum aphan ke ladak amatsi, pathilot nangji, kalite ladak amatsi la alangtum aphan abang ke phasi tame piden nangji, la KKB aso atum an hedi. Hai atum, ilitum thangta chivi haihe, ajat ta nangklem thekthe pusi lahai atum abang ke ili Karbi atum aphan si ke nanglang rok lo. Lasi neli ahin pen pudai abang ke rape case upatang ke alanglitum aphan ke pathilot nangji, neli ahin pen pudai abang ke de pathilot nangji lapen jail ke kethap ale ave. Raikom sa ke atum aphan ke kepon ale ta ave, la police atum aphan ke kelutdun ale ta ave. Jongsi, public atum jongsi nepdun cheklo abang te alangliphan ke pathilot nangpo, kengsang KKB aso atum aphan hedi. Lasi laso video abang, neli kabonda pon. Lasi kedamtang, arni sitame, Karbi Anglong ke, case ke, rape mate cholang rem lake pining lethot sitame do, aningkanvang pu sitame dolo, kedamtang Sumner Ronghangpi an sitame me kekai lapen chenglok non itum justice longle lasi. Ilitum abang ke non abang ke KKB aso an abang ke, dak Karbi Anglong ke nangpadodun nangnelo, ladak sitame phrunglap nangpo lasi non kevangji, kilik, non sitame de nangle bomlo, non BJP lahai atum RS Bongo Sena atum ke thangta chiklem thekthe lasi. APHLC aphan itum vote pilo ke, latum ke phrunglap po, KKB aso voter list nangme thanlap po lasi de. Alam abang, pe politics nata, vangjuilo, alam abang ke lasi. Ilitum na arong nangdodun chot atum si Karbi ingjirpi atum aphan nangchelang rem ke ning sitame dukpik lapen nip sitame neli angdung do mati heng kang kopi ni ke ap aparok ansi ti. Jadi mane lahai atum KKB aso lahai atum nangdodun chot si nelitum aphan, nangchelang rem mate, lasi lahai atum aphan ke phrungji pulo tangte de, phrung vek nangpo, alanglitum aphan abang ke, itum sungji atum aphan nangchelang rem abang ke, ningduklo, si YouTube klem bom sitame de, si ningduk chepaklanglo, alam abang ke neli pusi video vang nangkok nang patente, KKB aso atum aphan si, kelang si let mate hitim up, neli sitame lasi ok nangjor chot pensi ilitum aphan jo lang tha, ilitum alongri alongpat alongsi KKB aso ingjirpi atum aphan nangchelang rem ke arta, pon ta arta ta ave thulang. Heng pop nangpo, thupet nangpo lason atum aphan abang ke. Lasi pini video abang te, last kangtonlo, jongsi neli channel katum yang pute like, share, comment, subscribe dam ik tha. Neli video bonai chokche kelele do tha tahai, nanglitum diya ponpo pusi ning chethelo, kadokave atum aphan sitame. Kardom neli ahin pen.